28 Jun 1914 mazé uggúa baccár fuaye nizor bouwóre loiyóre sóforor mazé neillé. Ze sóforgánor mazé garír dháibarottú za foredde ek rastattú, mogor garír dháibare giyé dé arek rastattú. Ziyánor zoriya 40 lák foijjonto manúic mori giyé. Biyos bafo, garí za foredde arek foñtóttu, mogor nigiyé dé arek foñtóttu. Yíanor zoriya 40 miliyon foijjonto manúic moijjé hoódde yían. Fúniyoré cók nóoiyo, bólke bídiyo las foijjonto sailé ei istorigán buzí faribá dé. 28 June 1940, Austro-Hungarianor zeggúa empáyaror prins asé, prins mani razar fua. Biyos, e bídiyor mazé e prins zennúa hoiyí, énnor nammán bicí impothen. Íbar nam óilde Archduke Franz Ferdinand. Prins yágguaye nizor bouwáre loiyóre ekkán lamba sóforor mazé zai cúru dóijje. Ze sóforgánor rastar nam óilde Bosnia. Íba ze sulor mazé sófor gorér, é sulor mazé yágguar ziín ripablik ókkol asé, decóitta manúic asé, ítara hár ezzone yágguaré hái der, thátha der. É sulor mazé yó dóde yágguaye izzotor sáñte sófor gorá cúru goijjíl. Mogor zeggúa prins asé, yágguar ze dháibar asé, íbaye rastagán nosinónor zoriya arekkán rastar mazé gólaiyói. É golti yíanor zoriya duniyair mazé uggúa boro zobordós larái toiyar óil, ze laráir mazé 40 miliyon manúic moijjé. Biyos, 1900 zekkán zobana accíl, añára zodi fissá zai saidde óile, é sulor mazé mepor zekkán cokól accíl yían e zobanattú aró alada mikká accíl. Zobana íbar mazé becbák zaga accíl dé Raciyan empáyarottú adde, Austro-Hungarian empáyarottú, tarfor Ottoman empáyarottú. E tinnán empáyaror andháre bicí zaga ókkol, bicí dec ókkol accíl. Ere bútore beggúnottú aró ziyán impothen dec accíl, yían óilde Bosnia, tarfor Herzegovina. Zekkán Bosnia hoiyí dec yíanor mazé zekkán Austro-Hungarian empáyar asé, íbayó 1908 mazé kobza goríyoré é decor ze hodún mamala accíl, ze hodún mosiyot accíl, hár ekkánoré hál gorí félaiyé. Bosniyar mazé ze hodún manúic táito, íinoré añára Slavic manúic hoói. Zeén néki añára Bormár mazé tóonar fore añára ek zat maincór nam óilde Ruáingga. Yíaiyó Bosniyar mazé ze hodún manúic accíl, íinor zati nam accíl dé Slavic. É Slavic manúic ziín asé, íin cúde Bosniyar noó, Bosniyar dháke arekkán dec accíl, ziyánor nam óilde Serbiya, yíanor mazé é manúic íin asé. E dec duniyánor ze hodún manúic asé, ítarar milazula bicí bála accíl, ítara bicí hámdorot ola accíl. Ere bútore forók hotá ki asé héen hoilé, Austro-Hungarian ze empáyar asé, íbaye kintu kobza goijjé dé horé Bosnia. Mogor Serbiya zekkán dec asé, yíanor uore kobza nógoríye. Toi las las Austro-Hungarianor zeggúa empáyar asé, ítara báfedde añárar hókumotor andháre úde Bosniyaré gólai de. Serbiyaré yó zodi gólai de óile bicí bála óibo. Kiyá, Bosniyar mazé ze hodún Slavic manúic asé, ítara loiyóre, Serbiyar mazé ze hodún Slavic manúic asé, ítara loiyóre ek zati. Ítarar hotá yó ek dhoilla, manúic yó ek dhoilla, tará loi tará zettót mil há, duní decoré zettót Austro-Hungarian empáyaror andháre ainto saiyé, é sulor mazé hodún boóut góthona neeli aiccé. Empáyare éilla goitto sailé ze hodún Serbiyar Slavic manúic asé, Bosniyar Slavic manúic asé, ítara zar zar boitta tete alada dec saibólla bóliyoré acá accíl. Gulami zindigi haçaibólla bóliyoré taráttu monca no accíl. Yíanor zoriya zekkán Serbiya dec asé, yíanor mazé Austro-Hungarian empáyar zeggúa asé, ítara hámela goríbolla yó báfer. Mogor arekkán fisóttu zodi estadi goittó sailé hámela goitté yó dhorar, kiyá, yían loiyóre konekcon asé dé dec yían óilde Raciya. Kiyólla hoilé Raciyaye yían nosaádde Austro-Hungarian zeggúa empáyar asé íba ei elaka yíanor mazé zeto eto boddo óuk. Toi Austro-Hungarian empáyar zennúa asé íba zettót Raciyan empáyar loiyóre larái goríyoré faribóu dé dehá nozar, é sulor mazé Austro-Hungarian empáyar Jarmani loiyóre mili giyói. Toi é halottán Raciyaye dekíyoré Raciyaye Frans loiyóre mili giyói. E dhákottu zar zar boitta tete nizor dec loiyóre báfa sinta goillé yó, ar e dhákottu zekkán Bosniya asé hoiyí, Serbiya dec asé hoiyí, dec íinor mazé nonon dhoilla organaizécon ókkol toiyar ói giyói. Nizor decóre keéngoríyoré kobza goríyoré ekéla hókumotor mazé rakíbou yían loiyóre. Foóila foóila ei organaizécon ziín accíl, íinottú de niyot accíl de Austro-Hungarian empáyarolla bóliyoré protest goríbou, sendáfora goríbou. Mogor hálot zeto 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 hóraf ói aigiyói, taráttu ki mone hoór, Austro-Hungarian empáyaror uore hámela goríbou hoiyóre disícon loi félaiyé. Ei sulor mazé areggúa tonzim bair ói giyói, zennár nam óilde Black Hand. Ei organaizécon ibár eilla aiccá de, ítara cóppon ganoré fura goríbolla bóliyoré hár ezzonor jan foijjonto loi faribóu. Zar loi saá tar loi larái gorí faribóu. Éilla itarar monca ói giyói. E tonzimor bútore uggúa gura fua accíl, zar boyos óilde 19 bosór. Gavrilo Princip. Fua íbattú yó kiyal accíl de, itarar ze uggúa koum asé, íba dec alada foonor fore, é koum íbar nam Yugoslavia hoói dibolla bóli moncá óil. É tonzim ibáye ze eggúa Austro-Hungarian Empire asé, ze ekkán ofis asé, yíanor mazé hommotta hámela foijjonto goijjé. Mogor toó foijjonto Austro-Hungarian Empire ibáye ítarar fisali ei noder. Muúntu arekki tes mikká goríyoré zai 1914 lóti cúru gorí. É 1914 mazé ítara ze eggúa Black Hand asé organization íbar maincé eilla hóbor fadde, Archduke Franz Ferdinand ibáye nizor ze eggúa wife asé, bou asé, íbar fáñtiyoré sófor goríbolla bóliyoré neillé. Horé visit goríbolla zadde yá? Bosnia, ze decór ze hodún Slavic manúic asé, zati iíne e empire ibár uore hámela goríbolla bóliyoré yó boói táikke yá. Yággué kiyólla dec yíanoré kobza goittó saár hoilé Bosniaré, ibár toktó aijjó foijjonto kintu Prince asé dé. Mogor Prince ottú yággua baccár mazé zaibolla hálotot óiye. Étolla bóli Bosniaré foijjonto yágguar andháre gorí félai faillé. Aró ítarar empire zennó eggúa asé, íba aró dobos noóibo né hoiyóre kobza goittó saádde. Toi ze eggúa Yugoslavia manúiccór Black Hand hoiyóre tonzim asé, íbar acá eilla óiye dé, honó hálotor mazé ibáre king banaibar, baccá banaibar, toktottú farai di félaibar moncá óigiyoi. Maáni ítara nasaádde ibá baccá bonók. Ze súlor mazé e Prince nizor bou loiyóre sófor goríbo dé hotá yían e Black Hand tonzim ibáye fúinne, ítarar dilor bútore adde matár bútore nonon dhoilla cótani idea ókkol góillai, ítarar uore hámela goríbolla bóliyoré. Foóila cúruttu Prince hoikká zar ítara information yían collect goijjé. Toi information yían collect gorónor fore ítara tin zagar mazé tinnúa manúic maincór thalor mazé tíya garái diyé. Toi ítara hóbor faiyé dé ki íba ze rastattú zaibou, é rastattú zaiyóre ze ekkán ofis inauguration goríbou, ofisoré udgádhon goríbou, yíanor udgádhon goríbar age foñtór mazé hótom gorí di félai faribá onorá. E ze súlor mazé Prince garí loiyóre sófor goríbou, é súlor mazé honóggua maincé bung bari goríbou, bung maribóu. Bung maronor fore, é bung maribóu dé manúic íbar pil asé. É pil dabaiyín hónor fore hañsar mazé ekkán doijja asé, yíanor mazé za mari di félaibóu. Yáni honíkka dóri nofare fán, nizoré nize kotól gorí félaibóu dé dabai háilo dé yá. Zeén niki manúic íba zodi mori zargói dé óile, hone attack goijjé, kiyólla attack goijjé, yían hoói nofare fán, yían hoói nofare fán dabai ó hádde yá. Ossú zodi dabai hái nomoillé ói kintu fanír mazé záp donor zoriye faní háiyore mori zaibói. Eilla plan loiyóre ham gorédde yá. Ítara eggúa secret tonzim. E tonzim ó asé dé yían Austro-Hungarian Empire or ze eggúa Prince asé, tará nazane fán. Ere ze zagar mazé Austro-Hungarian or Prince ore maribólla bóliyoré meeting boiccé, é súlor mazé ze eggúa 19 bosóijja fua hoiyúa Gavrilo Princip, ibáye alada goríyoré ítarar program ottu ore hátka goríyoré e empire or ze eggúa Prince asé, íbaré maribólla bóliyoré program nizor matár mazé set gorí félaiyé. Kiyá fua íbattú yó nizor cóñço hále lóti ekkán acá accíl dé ki, añárar ze ekkán dec asé, yían ekkán nizor gá nize síra independent dec bonók, oinno decór gulamir mazé natákok. Eilla ekkán acá accíl, yíanoré fura goríbolla bóli ze eggúa Prince asé, íbaré foijjonto kotól goríbolla báfedde yá. Akér engoitte engoitte Austro-Hungarian Empire or ze eggúa Prince asé, garí loiyóre neelonor fore pablikor muúntu soliyóre zai cúru goijjé. É súlor mazé tinnúa manúic tíya garáiye hoiyé dé uá, kintu eggúa maincé garír muúmorgán giyói dé, íba dhoronor zoriye hámela gorí nofare. Toi dui lombor areggúa manúic asé. Íbar muúntu yó zettót garí yían sófor gorá cúru goijjé, soli zai cúru goijjé, fua íbaye yó hafa cúru goijjé. E íbaye yó óde óde garír uore hámela gorí nofare, yá duizon gilgói yá. Toi laáñsottu areggúa manúic asé tin lombor. Íbar muúntu zettót garí iín zargói, yá duizone zettót thami anoré nofare, kullé zimma ítar matár uore foijjé yá. É súlor mazé íte lamba cuça nabáfiyoré garír uore bung félai di félaiyé. Mogor nicána motafik kintu ze eggúa Prince asé, yágguar gar mazé noforé. Ze súlor mazé bum attack goijjé, garír noforé. Garír noforiyóre garíttú ekkiníssa fissá duré zaiyóre bum íba foijjé. Íba foronor zoriya 20 zon foijjonto manúic ókkol gáyel óigiyoi. Mocuwara motafek mari mottor cyanide ze eggúa pil asé, íba hái félaiyé. É pillúa hónor fore óde óde háiyore doijja ekkán asé hoiyé dé hañsar mazé, yíanor mazé záp di félaiyé. Záp dile óde óde fua íbar báiggo hóraf ki óiye hoilé, ze eggúa Prince asé íba yó basi giyói, fua uáye dóra hái giyói. Kiyólla dóra háiye hoilé, é sulár mazé doijjar mazé faní becor mazé 1 fut foijjonto usol accíl dé. Ziyánor zoriya ziín atahasór fulic ókkol asé, ítara fua íbaré zaiyóre dóri félaiyé. Ze uggúa pil ocút accíl, íba zettót furan mikká óiye, íbaró etó pawar no accíl hísafe fua íba no more. Tonzimor zekkán acá asé, yían dóngco óigiyoi yá. Mogor viewers, toó tuáñra yían no buzíba dé, historyr mazé twist aijjó foijjonto baki asé. Ze uggúa Austro-Hungarianor empireor prince asé, íbaré ekkán secure zagar mazé nizaiyóre, yággoré guard diyóre sóoliyóre raikké. Tói tarfor ze uggúa prince asé, íbaye Bosniar ze uggúa hókumotdar asé, minister, Ibáre koól goríyoré hoódde, aziya te aññí tuáñrár elakar mazé, tuáñrár thaunor mazé bízit goríbolla aiccílam, mogor tuáñra bálai bafe añáre késmot goríba dé hone hoór, tuáñra añáre bum mariyóre késmot goríyoré daháiyo. Ze uggúa Archduke asé, Austro-Hungarian Empire or prince, ibáye zeré zaibar accíl ére nazaiyóre ze hodún manúic 20 zon foijjonto injur óiye hoiyé dé uwá íkka zaibálla bóliyóre schedule bodoliyóre íkka zaa cúru dóijje. Eré ekkán hotá ki point note goríbar asé hoilé, ze ekkán schedule change goijjé prince e, yían kintu driver ore no hoiyé. Driver ore kintu agori hoibár niyom nái. Étolla bóli prince adde prince or bou garit uçónor zoriya hoór driver solo. Én zettót te driver e ki goijjé ódode sola cúru dóijje. Toi ze sulor mazé ódode driver e zettót location bodoli félaiyé dé, schedule change gorí félaiyé dé hoói no fare ódode driver e hoódde garíre hoikká nizar cúru dóijje. Prince ottu zeré ódode museum or mazé zaibar accíl íkka nizar cúru dóijje. Museum or uzu zettót nizar ódode saádde ze uggúa fua 19 bosóijja hoiyé, Gavrilo Princip, ibá ódode museum or dháke zaiyóre kintu thíyai táikkoi. Mogor garí yó zaiyóre ódode rasta yíanottú koros óibo dé yá. É sulor mazé Austro-Hungarian or ze uggúa prince asé, yá uggúar staff e garír driver ore hoódde, driver garí íkka zaiba dé no, bolke hospital or uzu zaiba dé yá. Én mani garíre muúmikká niyé ammatta fissá aníyoré ammatta ze uggúa hospital or rasta asé íbattú gola foredde yá. Toi yíanttú ze uggúa 19 bosóijja fua hoiyé, Gavrilo Princip, ibálla attack gorítte aró zut óigil goi dé yá. Toi ze sulor mazé garíre fissá back aníyoré hospital or uzu zaa cúru dóijje, é sulor mazé garír ekká fissá zettót back anor speed homi giyói. É sulor mazé Gavrilo Princip ze uggúa fua hoiyé 19 bosóijja, íte gun loiyóre fire gorí di féle. Ze uggúa Austro-Hungarian or prince asé, íba adde yá uggúar wife, bou, duní zon mori giyói. Ze sulor mazé prince or mootor hóbor ze uggúa Austro-Hungarian or empire or baccá asé, íbar hanor mazé zettót za, íbaye guccá goríyoré ze ekkán Serbia dec asé, yíanor uore attack gorí di féle. Toi mouka mutafek ze ekkán Serbia dec asé, yíanor dhákottu thíyail dé yían óilde Russia. É sulor mazé Russia ye foijjonto Austro-Hungarian or empire or kilafot zaiyóre Serbiar muúntu loráir mazé thíyai giyói. Toi éngoitte éngoitte Russia zettót Serbiar fokkóttu zaiyóre lorái gorér, Austro-Hungarian empire or fokkóttu zaiyóre zettót Germany ye lorái gorér, ammatta Russia re support goríbolla bóliyóre France ye attack gorí di félaiyé. Yá éngoitte éngoitte sairgán fañssán dec lorái cúru óigil goi dé yá. Russian empire or ze uggúa elai ola dec asé, yían dec óilde France. France yíane ammatta Germany r uore attack gorí félaiyé. É sulor mazé Ottoman Empire kiyólla bazi giyé hoilé, Ottoman Empire ore yar age zekkán France asé, Russian Empire asé, e dec diniyáne bicí komzur gorí félail. Itará bicí Ottoman Empire loiyóre uldha soilto. Étolla bóli itarár uldha zaiyóre Ottoman Empire e Germany r dhákottu zaiyóre thíyai giyói, Germany r support loi zaiyóre lorái gorá cúru gorí félaiyé. United Kingdom, yíane ódode France loiyóre miliyóre Ottoman Empire ore Middle East ottu lorai félaibálla, hókumotore bad dibálla bóli kucíc goijjíl. Toi éngoitte éngoitte saite saite ze sulor mazé dec dec loi dec loi thana thanir zoriya, nizor elair zoriya lorái eddúr foijjonto óigiyoi dé, saite saite é lorái íbar mazé Japan ó córik óigiyoi, USA yó córik óigiyoi. Éngoitte éngoitte e dec iín lorái gorónor zoriya million million, billion billion dhon sompotti ókkol luksán óigiyoi, bolke 40 million manúic foijjonto e lorái íbar mazé hótom óigiyoi. 2 kuthi manúic foijjonto e lorái íbar mazé mori giyói. Viewers, kiyal goijjó né? E lorái uwá kintu óiye dé uggúa prince ore maijjé dé yíanolla yá. Uggúa prince zettót moijjé, ibár zoriya eto boro uggúa lorái kutthaiyóre ailó dé yá. E uggúa maincór zanor bodole 40 million foijjonto manúic moijjé dé yá, 2 kuthi foijjonto manúic. Viewers, e lorái íba honnúa yá hoiyóre aiccúm. Íba óilde World War One, duniyar ek lombor lorái. Uggúa maincór zoriya óiye dé yá. Driver ore zodi agottú loi thíyore rastagán dahái dito bóli, e hálottan kintu noóito. Driver ore rastagán fore dahánor zoriya kintu e hálottan óiye eén hoitó saádde yá. Prince íbar mootor 4 bosór fore e lorái ibáre ceasefire di félaiyé. 11 November 1918 mazé lorái ibá bondó óigiyoi.